Une nouvelle randonnée. Abrid-nneɣ ass-agi, ma yekteb Rebbi, ncallah, ad nelḥeq ar Tgejda. Tura dagi aql-i di taddart Imezdurar taṣebḥit. Deg-s ad ɛeddiɣ ɣer dagi, lǧiha-agi n Tḥemmamt, Tidemmucen. Syin ad aliɣ abrid n Tala Lqayed, i wakken ad ffɣeɣ ɣer Tizi n Tmezwaɣ. Dinna ad ffɣeɣ ɣer Tgergert, balak dinna ad ččeɣ imekli, i wakken ad kemmleɣ ar Tgejda. Tura mi d-neffeɣ si Lɛinṣer Aberkan, tura aql-aɣ deg ubrid n Tḥemmamt. Iḍeyyeq cwiya dagi. Wagi d atiyu yettwaxdamen si zik bac ad transportin lǧiha-agi n Idemmucen aman. La liaison gar Lɛinṣer Aberkan d lǧiha-agi n Idemmucen. Tura qrib ad leḥqeɣ la passerelle. La passerelle-agi asmi tt-xemmen zik, xemmen-tt-id i wakken ad xemmen ass un système de rail bac ad transportin avec un ravin Berlin-nni n zik, bac ad transportin les outils. Deg-s ad xemmen itiyuten-agi. Voilà. Hatta. Walam dagi. Hata système de rail. Ad twalim les plaques-agi. Récemment kiki ttwakksent, iwin-tent, ad ten-zzenzen kullec. Wanag zik, teččur akk umkan-agi. Imi d-neffeɣ si les rails-nni, neffeɣ-d si lǧiha n Tḥemmamt, aql-aɣ dagi, amkan-agi qqaren-as Axdac. Lǧiha-agi yella wasif. Tura nekkni abrid-nneɣ nkemmel directement syagi. Wakken ad neffeɣ si Idemmucen, la station taneggarut. Sina ad neffeɣ directement gar ixxamen-nni, i nali ar Tala Lqayed, bac kan neffeɣ ɣer Tizi n Tmezwaɣ. Adrar-ihin akin ɛlayen, wihin akin ad yili juste à côté. Negla-d un petit randonneur, umi qqaren deg dagi, ata twalaḍ, Ǧamal toujours. Ahan. Voilà. Mačči ɛeggu zeɛma fecleɣ. D ɛeggu n tguni, ur sɛiɣ ara mliḥ. Tura après, seg wasmi d-nɛedda Imerḥan Idemmucen, mbeɛd nkemmel-d almi d Imerḥan n At Ibuɛeddaren. Tura aql-aɣ d yiwen umraḥ yessawen, mazal-aɣ cwiya bac kan nelḥeq ar Tizi n Tmezwaɣ. D'ailleurs, c'est la première fois d-nɛeddi l'accès-agi. Nufa tabriṭ, Allah ibarek, tabriṭ n ssita. Mbeɛd tura ad ɛeddiɣ ɣer si Imerḥan, ata ufiɣ-d kra ibenwaren dagi, ça veut dire ǧmiɛen aman i wakken ad swen ssita. Tura nwali. Dagi leḥqeɣ-d ar yiwen umkan umi qqaren Tizi n Tmezwaɣ. Ata d'ailleurs, ɣef wakal-agi d azeggaɣ. Même iẓra-is. Muqel d acu i d-iḍewren. Wihin akkin, si Tijda. Tiɣilt-ihin akkin ticcutin tamezwarut, qqaren-as Aqedduḥ n Waɛraben. Lǧiha-agi qqaren-as Ticcewt n Tɣiḍt. Tigergert attan ukessar-ihin akkin, malheureusement teqqur. Wihin akkin, qqaren-as Agraraj, deg-s tella taɛwint n At Lqayed, neɣ qqaren-as Tala Lqayed. Nekkni sani s-teddu tura. Ad nali, mbeɛd mi nečča imekli, ad nali ar dihin. Nesɛa deux destinations. Ya imma nali syagi ad neffeɣ ɣer lǧiha-nni sennig uswel i yessufɣen s Ɛkuker, ya imma nɛeddi syagi ad neffeɣ directement Aglad neɣ Takalsa, sina ad neffeɣ directement ɣer lɣir n Tɣurfet, neɣ ad neffeɣ tella yiwen ubrid nniḍen i yessufɣen ar s aswel swaswa. Yeɛni tous les choix sɛiɣ. Nekkini kkiɣ-d sihin akken. Wa taddart Imezdurar, ha d takukessar-ihin akken. Taddart Imezdurar. Dagi aql-aɣ d yiwen umkan, twalam taslent, aruci-agi, ilha ad yeṭṭes bnadem dagi, yeɛni une pause d top. Juste ata yiwet n teɛwint dagi n waman, ǧǧiɣ imeddukal-iw ad ɛemren aman. Nekkini aql-i weḥd ass-agi, dagi c'est une bouteille n lgaz tamecṭuḥt. Wagi muqel anect-ilat, aricu amecṭuḥ. Muqel. Aha. Ad twaliḍ dagi, c'est à prendre dans la poche, yeɛni ad teddmeḍ deg lǧib-ik. Mbeɛd ad s-txedmeḍ akkagi, wagi ha-t-ah. Ad ten-id-tferqeḍ akk akkagi. Ha-ten-ih. Mbeɛd wagi ad ten-teldiḍ. Voilà. Akka. Sagi, ad tserrḥeḍ i lgaz. Sagi d abriki. D acu akka iɛeǧben di tagi? Annaɣ ma tessaliḍ asewwi-ik, ma tessaliḍ asewwi-ik, ad tgeḍ dévisser-agi, terreḍ-tt amḍiq-is. Tettagad iqiḥ. Rnu tagi teṭṭef 5 swayeɛ d'affilée. Sseww ayen i k-yeɛǧeb. Ur tettagad iqiḥ. Tura nekkni, voilà, ha-t-ah. Ad s-tekkiḍ akka dagi. Twalamt? Mazal d abrid, d 5 swayeɛ mazal d abrid. I d-mazal. Ama d axxam. Ttmagul da, ana lḥeq 8 n s axxam. Ma ɣribi. Dagi luḥqeɣ-d ar yiwen umkan meqqaren. Lǧiha-nni akin qqaren-as Iqwar Lḥusin. Wihin qqaren-as adrar i yellan sennig uswel, seffir-s d targa uṛumi. Wihin akin d abrid yessufuɣen s aswel. Yeɛni muqel acḥal d-nedda, nuli-d akk adrar-ihin akin bac ad nelḥeq ar dagi. Dagi muqel ar tsita amek i qqiment, une sieste, ad tettent, qqiment-as. Tura nekkni la destination-nneɣ, ad ruḥeɣ ar dihin directement s aswel, ar lestad-nni n uswel. Yeɛni xemmeɣ-d une boucle. Abrid-agi c'est la première fois t-id-ssineɣ, parce que ɛeddaɣ t-id-ssineɣ s wadda-ihin akin, ass-agi ssineɣ-d une piste nniḍen. Ça veut dire belli yal la piste, la piste, ilaq ad tt-issineɣ. Daymen ad sɛiɣ deux réseaux, A et B. Le chemin d'aller et le chemin de retour. Wagi mu qqaren aḥbib idurar. Yɛṭikum ṣṣeḥḥa. Jamais. Stabilisation qwa mliḥ. هذوك كيفاش يخدموهم في la cuisine، كيقطع. Même الصوت عليها.